ikur rasa. Yén sing tuutang, angsa tabuh. Yén tuutang nyanan viral, aget lontos. Yén amoné mau pidabdab Ida Dwagung dini, di kauripan dijo buin alih. Ada ya oknum boya-boya kayak usap-usap bumi. Koné kang ajeng nglestariang seni budaya ada dini di kauripan. Yén amoné pidabdab Ida Sang Murayat Morat. Pamekas jani ngicénin pamargi, pragina, pragina lawas. Pragina, pragina drama né suba ngetop pidan. Dugas taun 70, 80, malih kicén pamargi ngatur ngayah masolah ngigel jani dini. Masih raos yén ngajak apa ada nglestariang budaya, raos yén sing ada bukti. Né pragina jani, ané ba lingsir-lingsir. Né taun 70, ané nu idup. Oh, tapi tau api tenar taun 70 masih nu idup, kéngkén mau mangigel. Artiné kan mangkin polih ngayah. Lén ulung yang ngigel ngajak panglingsir-panglingsir drama ané idup-idup. Wéh, uling mara mapayas di belakang. Wéh, aura. Taksu luar biasa. Kalau macelep ke tongos mapayas lén, baun parfum itu melén. Yén di Bali baun parfum itu melén menurut umur, usia. Yén alit, yén masuk baru TK, SD lah paling maksimal. Lo bau parfum ini paling banter ya. Kapur barus. Yén mau masuk SMP, SMA, ABG lah masuk di sios. Bau parfumnya pasti keras, menyengat, setelah 2 kilo pokok. Casablanca. Gatsby, Bulgari, di luar negeri. Nah, yén sampun lingsir dewasa, tadi ibu pikirin aja. Dan dados kénten, bau parfumnya pasti lembut, turun kembali ke alam. Cenana. Cempaka. Jempiring. Nah, yén sampun lingsir, umur 60, 70, tadi pragina drama ring ajeng. Itu sios, bau parfumnya kembali keras, menyengat, balsem. Minyak angin. Boréh. Apa béné suba kanti umur 80 tahun sing ngidang tua uling di Bali, buin ngerasa. Mangsit. Itu tuh penanti. Oke, suksma iki ring Sang Werat, mangkin iki ring Rahajeng wengi sareng sami. Ci kuang semangat, ci kuang bergairah. Kuangan energi, ci. Ci nawang jani dini di kauripan. Nggih. Ya tah. Dini di kauripan jani apa adané menyelenggarakan bulan bahasa. Bulan bahasa. Bulan bahasa, ci makanya semangat harus mengikuti itu. Koné ngajak ngelestarian budaya, apa ada tradisi. Kamu belajar berapa bahasa Bali? Oh, baca bahasa Bali, ci? Oh. Nah, né baru kok. Sekarang ci bisa bahasa Bali. Bisa mau nangkil ke beliau. Nangkil juga beliau. Ke saji. Bisa, ci matur. Sholat. Sekarang. Ke beliau, cang, ke saji, ngumpul cicing, Pak. Oh, asu nak mulu itu mau duwe senang lu kena asu. Kamu cang ke beliau. Ah, begitu. Lah cang ke beliau, kung, kung, cang ke cicing. Kung, kung, kung. Matur cang ke Gus Haji. Nggih. Aduh, Gus Haji, aduh, mau duwe asu. Asu atu ampun madué putra. Ah. Si asu madué putra. Di griya. Di griya, oh. Ini cicing Gus Aji to. Cicing Gus Aji. Sangsot budi. Gus Aji madué cicing. Nah, ada Gus Aji madué asu, cicing Gus Aji. Ida Gus Aji madué asu. Kemu cang ka griya. Oh. Kongkong kena cang kan dini. Pasti cicing ni galak sih kan, pasti ngelah panak ni kita kena cang. Kan cang mamunyi alus, Gus Aji asu madué putra. Ah, sing makejang, sing alus, sing. Nggih. Harus ada memadan sing melajah, perlu melajah bahasa Bali, ada Iring cang, iring cang, ida ka jaba. Nggih. Oh, ya jaba griya kan meneng jalan itu. Oh, nanya Inggris tuh. Oh, cang nyupir dong. Oh, si nyupir? Oh, begitu. Ada yang jalan motor. Ah. Mobil ya. Mau bahas ida Gus Aji. Nggih. Aduh, aduh. Ada yang lagi berjalan mobil, kok gigi kuda apa, Bang? Itu enggak. Mencari matur. Untupat. Mobil utuh. Mobil Gus Aji. Eh, dia pén Gus Aji, dia pén Gus Aji, yang bawa mobil, yang tetap gigi. Dia begitu, patuh sih cara kak saya begitu. Nggih. Kak saya boleh buang, negak di lendang, di anggul-anggul. Gus Aji lunga apa? Oh. Pakai motor. Oeng gitu. Hah? Matur buka aja. Gus Aji, Gus Aji. Dongkrak tuh ngeleder tuh. Gus Aji di mana masang dongkrak? Asik. Nah, tuh makanya perlu jadi raga orang ngajakan budaya, ngelestarian budaya ané ada di Bali, pamekasné. Pengawang iraga sor singgih basa. Sor singgih basa, alus singgih, oh, alus mider, alus sor. Oh, perlu né bulan bahasa né. Saja. Program dané Bapak Palungguh. Hari Kamis harus mabusana adat Bali, oh, mabasa Bali. Cang jumah dong ai peraturan. Nggih. Setiap hari Kamis pokoknya keluarga cang jumah, panak cang, kurenan cang, mantun cang, pokoknya harus mabasa Bali. Yén sing mabasa Bali, magenel 100 tali. Oh. Mau besik ngomong bahasa Indonesia, bahasa Inggris, 100 tali. 100 tali. Gitu. Setiap hari Kamis tuh. Oh. Awak ci sangkal hari Kamis. Iya. Cang hari Kamis sing Jumat. Ci, ci masih kena-kena tuh. Yang kena cang ini cang kan masih malu tuh. Apa? Wih, di waktu. Nggih, nggih. Pamargan Gusti Patih. Cuk. Duh, dane Gusti Patih. Ada di ke encol gitu dari pulau sana. Tenang, tenang. Aku yang tadi, tadi, tadi itu. Oke. Iya. Sugro, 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 Gusti Patih. Sepeng ci, pakecila ci, genah ci liang. Liang kok genah ni, genah, genah. Pun pang tiga, Mas. Oh, gitu. Pasang sikit genah ci. Ini men mahayang. Sampun bungkus mapaya, mas lungsuran. Ah, mas lungsuran. Tuh, kan genah cai. Keblebehan bumi sing kain ci genah. Wah, ini Gusti Patih malu ya. Yén urusan jagat, kayunan jagat, kayunan kami luir banyak, niku ten tiang madué urus. Sampun wénten madué urus niku Ida Sang Prabu sering kayunan. Lho, kadi ci ngorin, bener, bener suka nawang, bener ngiring Ida Déwa Agung Lingsir, apa sing patut jagat. Apa yang bingung? Kéwanten keblebehan jagat buka jani, tawang cai. Keblebehan napi nih? Cai ci rasa ngerasang tuh. Nah, tolih ngenehang merta jani, banyak-banyak ini rasa mertané ada nyuang. Sing celep-celep upapila keteh ke ngilang makejang sing ada ngelah. Yén mau muntu banyak makejang napi malih kirang. Patut ngajeng sampun nunas sampun. Oh, ané kéto-kéto nyidang ci nolih. Kéwala ané sangsara, ané sayah, ané sing madagang, taén ci ngenah to. Taén duit ci. Aduh, ya, Mon. Adi ngenah, adi kesulitan. Ini, Ratu. Ya. Yén sing mula kegodan, sing kekeni, banyak bener taban cai. Ratu, sami. Minab niku nunas ya, dalem Gusti Patih. Ring carik, mangkin ring carik. Yén dija kadén penangkan, mangkin dingeh cai ada pekong petani né. Orang sami pun melo. Pikul, pelang sangit. Ring carik pun melo. Tuh, raos bener mara, rasa ada nak nyuang. Pak Kardin, nyama Kéwala, disubané lantas Ida Sang Prabu. Gering ini bokeni Ida ngayun ni. Suba lantas nyangkepang bebaosan ngiring Ida Hyang Wantayakti. Ida Bhagawanta ngiring. Ida lantas putusan patut jani Ida Sang Prabu nglanang upakara. Oh, sané ring balé banjar, sané majajaé punika. Nggih. Mangkin pun, sané majajaé tengah ring balé banjar niku, ngajak ngayah makarya niku. Dong, dong, jangan kadén ci panjak-panjak ngayah tuh. Cik pada mana nih niku pacang adol niku tuh. Ada manten kadén ci. Oh. Nang ci bisnis no tak ci. Makin, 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 kayu nih, kalau mau bisnis. Nah, jani, nggih. Ulang keneh ci jani. Nggih. Betawang ci boren baka cai keni uluk bumi ke berapa kali yén kali ngija kegodaan baka sing kone nawang ke. Nggih. Lan jani upah ayu bumi ini. Menjalaran ben ngeruat sahananing mala letah. Ring segara nunas pemungeh tiang. Di posisi jani raga nangun yadnya, pang nyak sida pura gering lupa ke pang nyak sida ibu. Sap, sap, inggih, inggih, sapunika titiang caire. Jani, nak makejang suba yen sumuyup matur ngayah, jani kelih tua bajang. Nggih. Sing ada nawang peteng lemah, makejang nangun karya ini pang nawang, mungkin biasa ke bumi. Nggih. Jadi, Pan, nggih. Sisih dadi nu keni kena cek. Nggih. Ada apa jadi? Mapan ngalih dedauh angken jadi kal ngatur yadnya ini ngepah ayu bumi ini. So, kejang mesiaga ya. Para serati mau mengayah kejang. Sampun jaga puniki. Ngandep penglingsir-penglingsir ane dot ngertinin jagate. Nunas tita kanti kemo keteleng segara pagata. Penglingsir jagat kuwi. Atau masing-masing, masing-masing. Iya, mesti ngertinin jagat. Nggih. Sing tedun penglingsir-penglingsire kanti kal ketengah ngap. Saudara. Saudara. Dari kewajiban desa, tanah tedun. Ini enak, enak apa wikang, ngamel jagat. Oh, banyak sing tahu. Banyak aku takil. Ayo. Banyak mana. Pang sida paripurna gumine, pang sing ada jenala apa-apa. Dasa mala panggilan lan lemur jani, pang sida paripurna panggilan. Wih, Déwa Ratu. Nah, jadi Jero Bendésa padahal sing bani numpang bémo, sing bani. Masa? Kau, orang udah sing numpang bémo. Nih, gitu. Semuyung kayun ida. Ini kok jalan ini. Jadi, mapan bener pang sing élah-élah, yén monto saktian ida, memahi, benar-benar lagi. Sampun rauh ring sepi. Oh, sampun ketum saking dukun nggih. Benar, benar, benar. Nah, nah, ya. Ayo, ayo. Iya, benar. Benar, benar. Pengisir, pengisir, benar, benar. Tang dulu ya, tang dulu ya. Ambil dulu ya. Sangku, sangku, ya. Nggih, yang ambil. Semua, semua orang. Nggih. Sangku, pengisir, sangku, sangku. Yang mengalami sangku, puniki. Yang mengalami itu aku mikir, satu orang kemana-mana, ring itu, ledang, bersama-sama, nggih, sampun itu. Oh, ayo sangku. Ini Bu Anu sih sangku. Sana itu beda, tinggian, mana sangku. Bener. Nggih. Sing dadi meketel, bedik saja. Pasang kenala apa? Kamu. Nah, kita mau. Nah, oke, bener sing dadi kita. Nang lecok, nang lecok. Lah, ngaji maksudnya yang dengan Itu kamu langsung misi bunga. Oh, kalau gitu. Oh. Cang siapa cang? Nah, nah. Sampun, Bu. Oh. Nggih. Mapan suba dedauh ane patut kematian jani. Sinada abang jani. Dauhin serati tukang banten makejang, pang sida manjang banten dini jadi kang kematian. Nggih, nggih, Bu. Ida titiang laut, laut. Nah, cai ada apa gini, Mas? Ini. Panyeroan, panyeroan, makejang, srati, pangander, pangayah, banten. Labda, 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 upakara né, mapan suba kalah, labda, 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 labda. Nah, gitu, deh. Ayo, labda, labda. Kemana dia banten ni? Payah sing gini, banten sing bisa. Sangga, sangga, dulu keluar kecil, dong. Nah, di tengah. Belang pang sing kanti pelih, pangider buana né. Cai ngejang sanggah cucukan. Terus pukul, Bang. Terus. Ah, ini, ini, ini. Oh. Ya. Mapan suba jangkep pawilangané. Papah ija tongos pabanten ini. Jani, ada barang, ada barang, Lon. Pangayah rejang apa luwihné? Wewalén né. Wewalén tu. Apa nah? Inggih. Ini pangayah rejang mungkin, mungkin, mungkin. Duaning sampun jangkep puniki pawilane genah yadnya duene. Niki sampun ring pasisi bagian panjak-panjak duene. Duaning Ratu pinaka pangraja karya, ne nuenan karya ne mangkin. Titiang nunas legan, mabaosang, picang baos sedurung, yadnya puniki kawitin titiang. Cuman lakune patut luput ya. Ya dah. Sajan, sajan pesan, cai, ingat kedua. Ya. Ini kalau di panitia, ya. Pesan bapa ditu, ya. Udah jelema soleh-soleh, saja jebok, getok pesenan. Tuh, mane niki? Ada di jalan mane niki? Ini lagi indang-indang lagi jebok saja. Aturan-aturan itu, ya. Sugro niki, Pak Pulo. Oh, Pak Pulo, Pak Pulo. Sambel, anu, sambel. Apa, kawan, anu, beras, apa pun. Pengayah, pengayah, warga sari. Sari. Cikereng, oleh Cikereng. Pengatur. Tapi nang lima kali, kan, apa? Pengatur. Pengatur. Suba pada tayang, pada. Apa pada? Kamu jangkep sami, kamu jangkep, kamu deh, jadi tinggal bener. Mantap kan, kado gitu. Ayo, kamu nggak tahu. Om Ananta Sarana Nama Swami, Padma Sarana Nama Swami, Prasada Diri Sarana Restu Suci Malika. Margiang, margiang. Lemah sida jagat itu. Kita putus. yadnya, dalang atur ring Ida Agung Kencur, Kedar Ratu. Ingat-ingat yang apa, itu jangan di pasir, Bayar titiang nika, Kang Mangku, mungkin jago tadi, Kang Mangku. Udah, sesari ya pun bukan. Woi, udah, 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 transfer, ya, mau lepas. Ah. Tadi pada dia tuh. Oke. Ah. Hah? Buka sih. Wah. Sampun, Tu. Yan puniki sampun mamargi yadnya duéné. Mugi riwastu sangkaning upakara puniki mawastu jagat duéné tetep kajadi mulya. Nah, mangkin duaning puniki kawéntenan duéné. Raris Cokor Déwa nglabuhang wacana ring ipun panjak-panjak duéné sané makardi indik yadnyané puniki, Ratu Déwa. Suksma gelah Suwati Paman. Suban sida Paman laksana. Penguat. Sida sahanan pangadadi déwa. Sahanan buta pangadadi déwa. Mapan pun sida piningah nemu medang kemah. Inggih, wadah patut kadi punika. Matur sisip pamit. Ledang pisan titiang ngwewengin baos gelis. Pamekas, Paman. Kita masih panjak-panjak gelah ri sajeroning. Apan pamargin upakara yadnya suba sida mamargi. Dumadak dumadik, sih Ida Hyang Parama Kawi. Sangkaning upakara yadnya ané madan asebit sari, katur maring Ida, sida lantas Ida punaika singar. Tur maning ngawinang prasida jagat lan sadaging jagat Bali. Gemah ripah loh jinawi. Rahayu sukerta. Sané mangkin. Nang Déwa Mas. Inggih. Yén moné kaluwihan segaran Déwa. Ni moné lagi. Nugroho, nugroho, titiang Ratu Agung. Menawi niki sampun pitenung niki, palungguh Cokor Déwa Agung. Sami kabaos segara geni. Tuah misi buka ratos. Pamane. Duaning sampun sida mamargi, napi sané margiang beli pinaka yadnya. Sampun nandang, sami punika malarapan antuk manah suci nirmala. Duaning jingak titiang mangkin, panjak-panjak duéné sami sampun lesu, sampun madaging taler napi sané apiang beli, niki nucap nangun sek gati loka. Banyak-banyak mai kemudian nunas mandu, disubané pragat nunas, dalan puputang ucara pramusa. Om Santi. Inggih, malih pisan matur suksma. Ada 12 tepuk tangan, ada 12 sami, sapunika sesolahan drama gong oleh Paguyuban Peduli Seni Drama Gong Lawas. Sampun prasida tampil ring penutupan bulan Basa Bali ring rahina mangkin.